surah dengan tartil, ruku' dengan kerendahan hati, bersujud dengan kekhusyukan, duduk di antara kaki sebelah kiri, menumpukan kaki kanan di atas ibu jari kaki, serta menyertakan semua itu dengan keikhlasan. Selanjutnya, saya tidak tahu apakah hal itu diterima atau tidak. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma berkata, 2 rakaat yang disertai dengan tafakkur adalah lebih baik daripada salat malam dengan hati yang lalai. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada akhir zaman orang-orang dari umatku mendatangi masjid, lalu mereka duduk melengkar di situ, sementara yang diingat oleh mereka adalah keduniaan dan kecintaan kepadanya. Oleh kerana itu, janganlah berkumpul bersama mereka, kerana Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan mereka. Al-Hasan meriwayatkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, maukah aku beritahu kepadamu tentang pencuri yang paling jahat? Siapakah dia ya Rasulullah? Tanya para sahabat. Orang yang mencuri dari solatnya. Bagaimana ia mencuri dari solatnya? Dia tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hal pertama yang dihisab daripada hamba pada hari kiamat adalah salat. Jika ia telah menyempurnakannya, dimudahkan penghisaban baginya. Akan tetapi jika salatnya tidak sempurna, Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikat, apakah hambaku ini mengerjakan salat sunat? Jika demikian, sempurnakanlah salat fardu itu dengannya. Di tempat lain, Nabi Muhammad SAW bersabda, tidak ada kurnia kepada hamba yang lebih baik daripada ia diberitahu tentang salat 2 rakaat, lalu menegakkannya. Apabila Sayyidina Umar ibnu Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu hendak mengerjakan salat, badannya menggigil dan giginya bergetar. Lalu ada yang bertanya, apakah yang terjadi dengan anda? Telah tiba waktu menunaikan amanat dan menegakkan yang fardu. Saya tidak tahu bagaimana menunaikannya, jawabnya. Khalaf ibnu Ayyub sedang menunaikan salat. Tiba-tiba kumbang besar menyengatnya hingga mengeluarkan darah. Akan tetapi ia tidak merasakannya hingga Ibnu Sa'id datang dan memberitahunya. Lalu ia menyucikan pakaiannya. Kemudian dikata kepadanya, kumbang besar telah menyengat anda hingga keluar darah dari tubuh anda, tetapi anda tidak merasakannya. Apakah hal seperti ini akan dirasakan oleh orang yang sedang berdiri di hadapan Raja yang Maha Perkasa, serta malaikat maut ada di belakangnya, neraka di samping kirinya, dan sirat di bawah kakinya. Penyakit kudis menjangkiti tangan Amr bin Dhar, Amru ibnu Dhar, yang dikenali sebagai orang zuhud dan ahli ibadat. Para doktor mengatakan tangan anda harus dipotong. Potonglah. Kami tidak dapat memotongnya kecuali setelah mengikat anda dengan tali. Namun Amr ibnu Dhar berkata, tidak. Tetapi jika saya telah memulaikan salat, potonglah ia ketika itu. Ketika ia memulai salat, dipotonglah tangannya, namun ia tidak merasakannya. Kemudian kata musannif, tajuk baru, khusyuk dalam salat. Okey. Kita sambung lagi pengajian kita melalui kitab kita, Mukasyafatul Qulub. Masih lagi di
subtopiknya menyempurnakan solat. Topik solat. Tapi tentang menyempurnakan solat. Ya, jadi kalau kita orang yang orang yang cerdas fikiran. Nah, perhatikan seluruh perbincangan kitab Mukasyafatul Qulub adalah terkait dengan diri kita sendiri, betul kan? Seluruh perbincangan dari awal sampai sini bahkan sampai habis. Nah, terkait dengan diri kita sendiri. Betul. Nah, termasuk di sana bagaimana membaguskan, membaikkan akal kita, pemikiran kita, pandangan kita. Bagaimana membaikkan, membaguskan hati kita, perasaan kita dan fahaman kita. Ya, bagaimana membaikkan tingkah laku kita, amalan kita dan pengalaman kita. Seluruhnya berkaitan dengan diri kita sendiri. Nah, itulah apabila kita menyimpulkan bahawa ilmu tasawuf adalah ilmu tentang diri. Ya kan? Nah, itu kesimpulan kita di dasar dulu. Ilmu tasawuf adalah ilmu tentang kesempurnaan, tentang menyempurnakan diri. Ya kan? Nah, adapun terkait dengan diri kita ada dua perkara. Ya, satu namanya hubungan dan satu lagi namanya perhubungan. Nah, jadi antara lain tugas kita adalah menyempurnakan hubungan dan perhubungan dengan Allah, dengan agama dan dengan diri kita sendiri. Jadi bayangkan sekiranya kita tidak mengetahui, sekiranya kita tidak ada ilmu-ilmu, pengetahuan tentang diri kita, bagaimana kita membaikkannya? Bagaimana kita membaguskannya? Faham, Jul? Nah, karena itulah syukur pada Allah kita memilih kitab Mukasyafatul Qulub ini sebagai sebagai teks kajian untuk melihat, meninjau, meneliti, mengkaji diri kita sendiri supaya kita boleh membaikkannya, ya, memperbetulkannya, membaikkannya sehingga kita sampai pada keadaan-keadaan Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang menerima kita. Jelas ya? Amin ya rabbal alamin. Nah, Walid selalu menambah-nambah maklumat kepada kita supaya kita nantinya melihat sisi pandang yang luas terkait dengan ilmu tentang diri. Ya kan? Nah, nantinya kita faham ilmu tasawuf itu bukan ilmu semata-mata mengajar kita tentang adab baik, perilaku baik saja. Ya, tapi ilmu tasawuf itu adalah ilmu yang menyeluruh, yang holistik, ya, yang menyuluh seluruh diri kita, zahir dan batin, rohaniah dan jasmaniah. Jelas ya? Okey. Nah, malam ini kita dilimpahkan rahmat Allah untuk menyambung perbincangan tentang topik kita, topik menyempurnakan solat. Kita telah mendengar, ya, daripada bacaan kita ini kita telah mendengar mereka-mereka ahlillah itu. Mereka-mereka orang-orang kerohanian, mereka-mereka ahlillah. Nah, itu termasuk para sahabat, tabi'in. Ya. Nah, bagaimana sikap mereka dengan salat selain daripada baginda Nabi SAW sendiri. Nah, sudah jelas menunjukkan kepada kita bahawa sikap mereka dengan salat ataupun mereka melihat salat itu sebagai sesuatu yang sangat besar. Mereka melihat salat itu sebagai sesuatu yang sangat penting. Mereka melihat salat itu sebagai sesuatu yang sangat berharga. Ya kan? Mereka melihat salat itu sebagai keperluan yang sangat besar dalam kehidupan. Nah, itulah pandangan mereka. Disebut pandangan ya. Asalnya akal mereka, pemikiran mereka. Nah, terakhir adalah pandangan. Nah, begitulah pandangan mereka terhadap salat. Nah, justru sampai-sampai salat itu menjadi sangat penting. Nah, ini kalau kita ambil i'tibar,
Kita pun perlu ukur dengan kita juga. Apakah kita sudah menjadikan solat itu sebagai sesuatu yang penting? Ya kan? Nah, jika kita dasarkan kepada baginda Nabi SAW, kita membaca sudah hadisnya. Baginda Nabi SAW mengatakan bahawa solat itu adalah penyejuk mata hatiku, kata Nabi SAW. Ya kan? Solat itu penyejuk mata hatiku, kata Nabi. Berarti solat itu sesuatu yang membawa ketenangan kepada Nabi. Ya, dengan sebab itu, baginda Nabi SAW sangat mencintai solat. Itu disebut sudah faktanya. Sehingga para fuqaha, para ahli fiqah tidak tahu mau menamakan solat apa yang dilakukan oleh Nabi SAW. Demikian banyaknya solat. Dalam hadis riwayat Aisyah Ummul Mukminin, sesungguhnya Nabi lepas solat dia solat, lepas solat dia solat. Melainkan ada perkara-perkara yang menyebabkan dia berhenti untuk solat. Misalnya ada tetamu, ya kan, yang di mana dia perlu melayan tetamu. Ada pertanyaan yang dia perlu menjawab pertanyaan. Nah, itu saja. Nah, di keadaan-keadaan yang lain, Nabi tidak berhenti solat. Jadi demikian banyaknya solat sehingga para fuqaha tidak menemui dalil, ya, tidak menemui sandaran untuk meletakkan apa namanya solat itu. Ya, kecuali yang memang ada sandarannya. Seperti solat istisqa misalnya. Ya, solat gerhana, solat minta hujan misalnya, ya kan? Jadi itu dapat diletakkan nama berdasarkan kepada keadaan baginda Nabi SAW sendiri. Nah, kemudian selain daripada itu solat hajat, solat tasbih, nah itu dapat diletakkan nama. Dipanggil solat-solat muqayyad. Solat-solat yang terkait dengan sesuatu hal. Ya kan? Nah, adapun solat Nabi SAW melampaui muqayyad, melampaui apa yang mengikat dengan sesuatu. Nah, itu pandangan fuqaha. Jadi mau namakan apa? Tidak dapat bagi mereka. Dan mereka menamakannya kemudian dengan solat sunat mutlak. Nah, sesungguhnya solat sunat mutlak yang dilakukan oleh Nabi SAW itu tidak diketahui bilangannya banyak mana. Nah, demikian menunjukkan bahawa baginda Nabi SAW sangat mencintai salat. Nah, itu jelas. Nah, jadi kita, orang yang mengikut baginda Nabi SAW pun perlu begitu kan. Kita perlu belajar untuk menyintai salat. Nah, nanti timbul pertanyaan, bagaimana? Macam mana? Nah, seperti mana kita mencintai sesuatu daripada makhluk. Kita mencintai istri, kita mencintai anak, kita mencintai ibu bapa. Nah, seperti itu. Kan? Atau benda. Nah, bagaimana kita mencintai benda? Begitu juga kan? Atau hal, atau perkara. Sama saja keadaannya. Kita perlu belajar untuk mencintai. Okey. Jadi kita sambung lagi malam ini. Kata musannif rahimahullah ta'ala. Diriwayatkan. Berarti ini cerita. Bahawa kalau Ali ibnu Al-Hasan. Ali ibnu Al-Hasan ibnu Ali ibnu Al-Hasan ibnu Ali. Itu namanya. Jadi ini adalah apa ya? Ini adalah Ahlul Bait. Ahlul Bait Nabi SAW. Kerana anaknya kepada Hasan, ada yang bernama Ali, ada yang bernama Zainal Abidin, ya, ada 4 orang lelaki. Jadi Walid tidak ingat kesemuanya. Tapi Ali ibn al-Hasan di sini ada Ahlul Bait. Ya, cicitnya baginda Nabi SAW. Kerana Al-Hasan itu adalah cucunya. Okey. Diriwayatkan bahawa Ali ibnu Al-Hasan berwudu. Berwudu dia, ya. Ketika dia berwudu, kulitnya menjadi pucat. Ketika berwudu dia, kulitnya menjadi pucat. Lalu keluarganya bertanya, apa yang terjadi ketika kamu berwudu? Nah, mereka bertanya kepada Ali bin Hasan, cicitnya baginda Nabi SAW. Nah, kemudian dia jawab, tahukah kamu di hadapan siapa saya akan berdiri? Nah, kulitnya pucat itu menunjukkan dia berasa takut. Ya kan? Kulitnya menjadi pucat
menunjukkan bahawa beliau Ali bin Al-Hasan berasa takut. Kenapa beliau berasa takut? Kerana beliau memikirkan dengan siapa dia akan berhadapan. Dengan siapa ya dia akan berdiri. Itu. Dia memikirkan itu. Nah, di sana menunjukkan apa ya? Di sana menunjukkan betapa ma'rifatnya Ali bin Al-Hasan. Jelas ya? Betapa ma'rifatnya Ali bin Al-Hasan. Nah, justru ma'rifat itulah yang membawa beliau menjadi takut. Ya. Justru ma'rifat itulah yang menyebabkan beliau menjadi pucat. Pucat itu adalah implikasi daripada rasa dan perasaan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, demikian. Jadi mesej ilmunya di sana pertama ma'rifat, itu penting. Ma'rifah sampai kepada ma'rifat itu penting. Kenapa? Karena ma'rifah itulah yang membawa kita kepada taqwa. Ya, ma'rifah itulah yang menjadikan kita taqwa. Faham tak? Allah, Masya Allah. Nah, kita wuduk pun tidak rasa apa-apa. Bukan wuduk saja, solat pun tidak ada rasa apa. Apalagi wuduk, betul kan? Nah, dia wuduk saja, pucat sudah. Belum berdiri solat. Masya Allah. Nah, itu kita bercakap tentang apa? Tentang nilai, ya kan? Nah, sebab itu nilai diri mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala sangat hebat. Nilai amalan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala sangat hebat. Kenapa? Nah, begitulah keadaannya. Ya, karena takwanya, karena ma'rifahnya. Masya Allah, tabarakallah. Nah, kita mengaji sikit saja sudah rasa penat. Ya, mengaji sikit saja sudah rasa penat. Mengaji sikit saja sudah mau tidur banyak. Penat mengaji ini. Berapa jam? 1 jam saja. Mengaji 1 jam, tidur 3 jam. Masya Allah. Nah, mereka sampai ma'rifah, sampai kepada peringkat ma'rifat. Berarti mereka belajar mencari pengetahuan. Masya Allah. Ya, kita ambil pengajaran. Kemudian kata musannif Hatim Al-Asam. Nah, di awal kitab kita jumpa sudah Hatim Al-Asam. Siapa dia? Di awal kitab kita jumpa sudah banyak kali. Siapa Hatim Al-Asam? Siapa misi? Dalam kitab kita ini, kau cari mesti jumpa. Nah, mau cari sekarang kah? Sebab itu kita perlu baca. Lepas kita mengajar, kamu orang perlu baca sama-sama kamu orang. Muzakarah orang bilang. Baru nanti dia ingat apa. Ini kamu orang satu-satu kena tuntun. Siapa Hatim Ibn Asam? Mau tanya siapa ini? Seorang pun tidak tengok Walid. Siapa yang tengok Walid? Siapa pun tidak mau tengok Walid. Semua tunduk saja. Warak saja. Nafas siapa Hatim Ibn Asam? Hatim Al-Asam. Siapa? Kau mau cari kelang kabut begini tidak akan jumpa. Melainkan kau muzakarahkan kitab itu, baca balik gitu kan. Nah, baru kau ingat siapa Hatim Ibn Asam. Di sini dia tidak menyebut Ibnu ya, disebut Al-Asam saja. Nah, kasih kamu orang cari sampai habis kelas sebab belum tentu jumpa. Nah, itu berarti kamu orang tidak ambil berat. Setiap maklumat yang kamu orang dapat, kamu orang tidak ambil berat. Nah, itulah jadinya. Nah, Hatim Ibn Asam adalah tabi'in muakhirin. Bukan tabi'in mutaqaddimin. Bukan tabi'in awal ya. Dia tabi'in mutaakhir. Berarti masa-masa tabi'in itu mau habis sudah. Ini tahun 200. Hijrah naik ke atas. Masuk ke 300. Salah seorang ahlinya kerohanian, ahlinya wara', muridnya Al-Haris Al-Muhasibi adalah Hatim
ibnu Asam. Okey, ambil ingat ya. Pada Walid ini adalah hal yang penting. Nanti kajian kitab, nah kita merujuk kepada mereka. Okey, Hatim ibnu Asam ditanya tentang solatnya. Dalam kitab lain mengatakan muridnya yang bertanya. Ya, muridnya bertanya kepada Hatim ibnu Asam tentang solatnya. Ya, ini berkaitan dengan solatnya Hatim ibnu Asam. Ya, keadaannya menggigil. Ya, diriwayatkan bahwa dia menggigil ketika solat. Menggigil dia, menggetar dia gitu. Ketika solat. Nah, ini menyebabkan muridnya nampak. Nah, ketika muridnya nampak, maka murid mengemukakan persoalan itu. Jadi, murid bertanya kepadanya tentang solatnya, tentang solat Hatim bin Asam. Ia menjawab, apabila tiba waktu solat, saya menyempurnakan wudhu dan pergi menuju tempat solat. Saya duduk di situ hingga anggota-anggota tubuh saya menyatu. Nah, apa maksud anggota-anggota tubuh saya menyatu? Nah, maksudnya, seluruh anggota tubuhnya bersedia untuk solat. Itu maksud. Ini fahaman orang-orang kerohanian. Fahaman orang-orang kerohanian. Dia mau menyatakan kepada kita, jasmaniah. Anggota-anggota tubuh itu adalah jasmaniah. Dia mau menyatakan itu. Ya, ketika jasmaniahnya menyatu dengan rohaniahnya. Begitu. Jadi sepanjang pengajian kita, kita pun menempuh isu begitu kan, sehingga kita memaknakan, sehingga kita menyebutnya dalam huraian-huraian dalam teks ini, solat yang hadir hati misalnya, dengan solat yang hadir, berarti bukan jasmaniah saja, rohaniah kita pun bersatu dengan jasmaniah kita, gitu kan? Nah, itu kita sebut sudah. Nah, itulah maksudnya apa yang dikatakan oleh Hatim bin Asam. Jadi ketika dia mau salat, dia duduk untuk salat, dia satukan dulu jasmaniahnya dengan rohaniahnya. Rohaniahnya dengan jasmaniahnya. Supaya nanti dia mendirikan salat di dalam keadaan rohaniah dan jasmaniah yang bersatu, yang menyatu. Ya, bukan keterasingan. Nah, maksudnya apa? Maksudnya bukan salat yang jasmaniah semata-mata. Paham ya? Tapi salat berserta dengan rohaniahnya. Itu. Okey, jadi dhabitnya apa? Saya duduk di situ hingga anggota-anggota tubuh saya menyatu. Anggota-anggota tubuh ai jasmaniah. Menyatu ai dengan rohaniah. Nah, ini barangkali kerana dia mau memastikan bahawa solatnya itu seiring rohaniah dengan jasmaniah. Barangkali dia mau memastikan itu. Itulah solat orang-orang arif dipanggil. Ya, nanti ada kitab yang membincangkan tentang solatnya arifin, solatnya orang-orang arif, ataupun disebut solatnya ahli ma'rifat. Tidak sama dengan solatnya orang awam yang ghair ma'rifat. Nah, perbincangannya dari sudut itu. Di mana ahli ma'rifah ataupun secara umum kita sebut orang-orang kerohanian. Nah, mereka akan cuba sedaya upaya untuk memastikan bahawa solat itu seiring antara rohaniah dengan jasmaniah. Ya, rohaniah mewakili hubungan, jasmaniah mewakili perhubungan. Nah, sebab itu orang-orang ahli-ahli kerohanian di pondok kita. Nah, oleh sebut ahli-ahli kerohanian ya, orang-orang yang memulakan atau mengamalkan zikir nafsi, nah itu adalah orang-orang kerohanian. Karena itu jalannya kerohanian. Langsung tidak langsung, ketika mereka solat, ketika kita solatnya, nah, kita menseiringkan rohaniah dan jasmaniah kita. Betul kan tahu? Kau faham tak? Nah, ketika kau berdiri qiyam, kan? Kau baca surah Fatihah, kau selesai, kau baca surah-surah ayat-ayat selepas surah Fatihah itu selesai, nah kau nanti mengajar diri kau hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kan? Nah, itu adalah proses menseiringkan rohaniah dengan jasmaniah. Nah, bagaimana proses menseiringkan?
Nah, karena kita belajar di sana apa? Rohaniah kita yang bertutur itu. Betul. Walaupun kita mulakan dengan jasmaniah kita yang menuturkan. Tapi nanti dia akan menjadi rohaniah kita yang menuturkan. Akal dan hati kita yang menuturkan. Sedang perbuatan kita qiyam. Betul kah? Nah. Kemudian nanti kau rukuk. Nah, ketika kau rukuk itu, selepas kau membaca tasbihnya, nah kau pun membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyyul azim. Betul. Nah, kau mengakui di hadapan Allah, kau tidak mempunyai daya, tidak mempunyai upaya, lemah dan kekuatan itu milik mutlak Allah SWT. Nah, itu kau bertutur, itu rohaniah kita bertutur. Nah, sampai kepada sujud, gitu kan? Nah, semuanya ada metod, ada kaedah pembentukan ya daripada sisi kita supaya ada komunikasi rohaniah dengan komunikasi jasmaniah dalam salat. Jelas ya? Nah, langsung tidak langsung. Nah, sekarang kamu orang nampak sudah. Kenapa Walid Walid mengajarkan kamu orang zikir nafsi? Tidak lebih untuk mendidik, membentuk rohaniah kita supaya seiring dengan jasmaniah kita. Nah, itu dalam salat ya. Nanti dibawa luar daripada salat pun sama saja. Nah, ketika kau berjaya membawanya di dalam salat, nanti kau berjaya juga membawanya di keadaan-keadaan yang lain. Faham kah? Nah, itu sebabnya. Nah, jadi jangan pandang sepele, Pak Mizi. 6 bulan, setahun sudah orang terima, orang buat, kau baru mau buat bawalid. Mau zikir bawalid. Apa zikir nafsi? Nampak kah? Nah, rugi sudah. Berapa lama rugi sudah. Faham Mizi? Okey. Nah, itulah ya, menyatu, istilahnya itu menyatu. Nah, seiring, menyatu kita terjemahkan dengan seiring. Seiringnya rohaniah dan jasmaniah. Nah, boleh tunjuk sudah tadi ya. Nah, ketika kau qiyam baca surah dan sebagainya, nah kau seiringkan rohaniahmu, ya Allah, memadailah engkau wahai Allah bagiku. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya kan? Kita mengakui itu. Okey. Kemudian ini terkait Hatim bil Asam ya. Pengajarannya kita ambil dan kita rujuk kepada kita. Lalu saya berdiri untuk salat. Nah, ketika dia merasakan menyatu sudah rohaniah dan jasmaniahnya gitu. Rohaniah dan jasmaniah menyatu sudah. Nah, dia pun berdiri untuk salat. Nah, saya menjadikan Kaabah di antara kedua-dua kening saya. Nah, dengan maksud dia meletakkan dirinya menghadap Kaabah, menghadap Baitullahil Haram. Ya. Nah, ini terkait dengan wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Secara jasmaniahnya dia menghadapkan wajahnya ke Baitullahil Haram. Secara rohaniahnya dia menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, pengajaran itu yang sangat perlu kepada kita. Supaya solat kita bernilai. Ingat ya, perkataan Walid tentang solat kita bernilai. Nah, ini sesuai dengan tajuk kita apa ya? Tajuk kita menyempurnakan solat. Nah, solat yang sempurna itu nanti baru bernilai. Solat yang sempurna itu nanti memberikan implikasi, ya, memberikan implikasi apa? Mencegah fahsyak dan mungkar. Solat yang sempurna itu nantinya, yang bernilai dan sempurna itu nantinya menjadikan kita hamba yang berkualiti di sisi Allah Subhanahu wa taala, hamba yang mempunyai nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi katanya saya menjadikan Kaabah di antara kedua kening saya. Jadikan Kaabah sebagai sebagai direction of physical, direction kepada jasmaniahnya. Ya, dan menjadikan pemilik Kaabah yaitu Allah Subhanahu wa taala sebagai direction kepada rohaniahnya. Nah, sebab itu dalam solat, dalam orang yang mengamalkan zikir rohaniah, nah, memadailah engkau bagiku wahai Allah. Nah, itu direction, tahu tak? Nah, belajar apa? Sekarang jumpa sudah.
pencerahannya. Kenapa? Kenapa? Ketika kita qiyam, selepas baca surah Fatihah, selepas baca surah apa yang perlu kita baca, surah-surah, itu kan? Nah, kita menyebutnya, kita diajar supaya menyebut hasbunallah. Sebut dengan lidah dulu, sehingga nanti hati kita sendiri yang menyebutnya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nah, faham tak? Jangan tanya Walid lagi. Kenapa? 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 Nah, kitab-kitab ini menjawab sudah. Ya, sampai kepada sujud. Kenapa? Di dalam sujud itu kita menyebut apa? La ilaha illallah wahdah la syarikalah. Yang bermula dengan lidah kita menyebutnya. Nah, nanti perlahan tidak perlu sebut dengan lidah, hatimu menyebut terus saja. Kenapa? Nah, sekejap lagi kita jumpa. Terus. As-sirat di bawah kaki saya. Nah, dia meletakkan ya dalam rasa dan perasaannya, gitu kan. Sirat berarti jambatan. Jambatan tentang sirat ya, siratul mustaqim, jambatan antara syurga dengan neraka itu seolah-olah berada di bawah kaki saya. Dia meletakkan begitu. Dia merasakan begitu. Syurga di sebelah kanan saya. Syurga di sebelah kanan. Neraka di sebelah kiri. Dan malaikat maut di hadapan saya. Dia apa ya? Dia merasakan begitu. Saya menganggap itu sebagai solat saya yang terakhir. Bahkan dia menganggap solatnya, dia merasakan solatnya itu sebagai solat yang terakhir. Nah, ini apa? Ini adalah motivasi untuk menjadikan solat kita itu bernilai. Ya, ini adalah motivasi untuk menjadikan solat kita itu bernilai, ataupun sisi lain kita sebut sempurna. Kenapa? Karena dengan motivasi ini, nanti akal kita, fikiran kita tidak melilau. Ya, rasa dan perasaan kita tidak melilau. Nah, begitu juga tingkah laku kita, Pak. Ya, betul menepati prinsip perhubungan dengan Allah SWT. Rohaniah kita menepati prinsip hubungan dengan Allah SWT. Nah, ini sebagai motivasinya. Kan? Nah, jadi kalau dikaitkan dengan zikir rohaniah, nah zikir rohaniah itu adalah motivasi, kan? Dia menjadi motivasi, Pak, yang menjadikan seluruh gerakan kita, seluruh perlakuan kita berbetulan dengan Allah, dan seluruh rohaniah kita berbetulan dengan Allah SWT. Ya, di bahagian manapun. Bahagian kau berdiri kah? Bahagian kau rukuk kah? Bahagian kau i'tidal kah? Bahagian kau sujud kah? Bahagian kau duduk di antara dua sujud kah? Nah, semuanya betul, ya, berbetulan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kiranya kamu orang yang prihatin, nah, sekarang sedar, Pak. Solat kita berbeza dengan solat sebelum kita zikir rohaniah. Jika prihatin. Ya, solat kita berbeza dengan sebelum kita mengamalkan zikir nafsi. Pasti, Pak. Betulkah? Rantau. Ya kan? Kau siapa yang buat? Kau buat, Jul? Zikir nafsi? Belum. Kau buat zikir nafsi? Belum buat lagi? Nah, kalau belum buat lagi, kau tidak tahu bahawa solat kau macam mana. Kan? Kau buat mizi? Dalam solat belum lagi? Nah, tapi luar solat kau zikir juga, kan? Nah, latih, Pak. Latih. Kan dilatihnya diri kita. Nah, siapa yang sudah bawa ke dalam solatnya, dia akan merasakan perbezaannya, Pak. Pasti. Ya. Walid menerima itu dengan sanad, Pak. Berarti berlaku. Tahu kah? Nah, yang tidak mengamalkannya, dia tidak tahu mau cerita apa. Mau cerita apa? Dia pun tidak bawa di dalam solatnya, gitu kan? Nah, bawa dalam solatmu. Nah, kau akan merasakan perbezaannya. Semakin hari, solatmu kau rasakan semakin indah. Semakin hari, solatmu kau rasakan semakin sedap, semakin lazat. Tahu tak? Dan sampai kepada kau boleh hitung, kau boleh apa? Kau boleh kira, merapunya akal kita ketika solat.
Ya. Apabila kita terikat dengan zikir nafsi yang kita bawa di dalam solat. Jelas ya? Okey. Nah, ini motivasi-motivasinya. Jadi, Hatim bin Asam ini, dia menjadikan motivasi Kaabah di depan mata. Ya, sebagai tawajuhnya, sebagai fokusnya, jasmaniah, dia menjadikan Kaabah itu sebagai fokusnya. Secara rohaniah, pemilik Kaabah itu, Allah Subhanahu wa taala sebagai fokusnya. Dia menjadikan sirat seperti di bawah kakinya. Nah, ini menyebabkan dia berdiri betul dengan takut di depan Allah Subhanahu wa taala. Syurga di sebelah kanan, neraka di sebelah kiri, dan malaikat maut berada di hadapannya. Nah, dia menjadikan motivasi ini. Kemudian dia mengandaikan, merasakan solatnya itu adalah solat terakhir. Lepas ini tidak dapat solat juga. Tidak dapat solat sudah. Dan dia menjadikan solat itu adalah solat yang terbaik. Nah, itu motivasinya. Masya Allah. Nah, kita itu sepele-sepele saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cabut. Kan? Nah, ada mungkin kita pun tidak peduli kepada bacaan betulkah, tidak betulkah. Tidak belajar kan? Yang lain pula tidak peduli kepada tasbih, tahmidnya. Oh, sunat saja Nah, di pandangan-pandangan seperti inilah yang menyebabkan salat itu diringankan. Ya kan? Salat itu dianggap sebagai sesuatu yang sepele, sebagai sesuatu yang tidak penting, sebagai sesuatu yang biasa-biasa. Padahal kita mendengar sudah para ahli wara, termasuk baginda Nabi SAW sendiri. Ya kan? Nah, mereka menjadikan salat itu sebagai sesuatu yang sangat besar. Nah, kita pun perlu begitu juga. Kemudian selanjut. Kemudian saya berdiri di antara harapan dan takut. Harapan disebut raja. Kemudian, nah ketika dia berdiri solat itu, dia berdiri di antara harapan. Nah, maksud harapan, terjemahan daripada sifatnya raja. Raja artinya meletakkan, menggantungkan harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan takut dimaknakan dengan khauf. Nah, itu kita belajar di dalam 9 sifat rohaniah orang beriman. Belajar sudah itu. Allah, Masya Allah. Saya bertakbir dengan keteguhan katanya. Saya bertakbir, Allah angkat takbir, ya Allahu Akbar, dengan keteguhan. Nah, apa maksud keteguhan di situ? Dengan benar, dengan betul. Bukan mulut saja Allah Maha Besar. Allahu Akbar. Bukan mulut saja. Nah, jauh lebih daripada itu adalah rasa dan perasaan. Allah, Masya Allah. Kemudian membaca Al-Fatihah. Membaca Al-Fatihah dan surah dengan tartil. Nah, ini gambaran. Dia mau menyempurnakan salatnya, ya, membaca Al-Fatihah dan surah dengan tartil. Tartil itu gambaran kepada membaca dengan betul. Berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala, "Warattilil Qur'ana tartila." Dan bacalah olehmu akan Quran itu dengan betul. Tartil itu dimaknakan dengan betul. Nah, apalagi Al-Quran yang kita mau baca itu dari sudut hukumnya wajib. Seperti surah Al-Fatihah misalnya. Nah, itu perlu dibaca dengan betul. Baca dengan betul itu bagaimana? Nah, perlu dibaca dengan huruf Arab. Jangan baca huruf Melayu Bukit Selambau. Salah, Begitu juga tidak boleh dibaca dengan huruf Melayu Sabah. Pun tidak boleh. Kecuali, nah itu tabi'i. Tabiat sudah. Dia tidak boleh sebut huruf Ra. Jadi sebut Ho. Jadi Jul terlepas itu ya, Jul kau. Nah, jadi Bang Jul kita, dia tidak boleh menyebut huruf Ra. Nah, Ra-nya bunyi Ra juga, Pak. Ra, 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 Ra. Jadi lebih daripada 7 kali dia bunyi yang sama Ra, maka terpakai, Bang Jul. Sah kau punya solat itu. Paham, Jul? Nah,
Jadi Bang Jul nanti kalau dia jadi imam bunyinya agak lain. Arab pun tidak menyebut begitu. Nah, bunyinya apa? Siratal ladzi. Itu bunyi Bang Jul. Kan? Nah, tidak salah Bang Jul. Dia tidak salah, betul dia. Karena dalam tahqiqnya dia menyebut ra. Kan? Dia menyebut ra tapi bunyinya ra. Nah, jadi selama mana dia menyebut betul dari segi tahqiq dan betul dari segi huruf-huruf Arabnya, nah tidak salah. Yang menjadi salah adalah tidak betul. Siratal ladzi, siratal. Ini aku dengar imam di tempat mamamu itu. Suraunya sebelah rumah dia. Siratal bunyinya. Jadi tidak boleh sebut ta lah. Ta pun bunyi ta saja. Ta pun mungkin bukan huruf ta, huruf ti. Sirat, si, bukan sad, bukan sira, bukan sira. Siratal ladzi. Lazi pun lazi, bunyi begitu. Masya Allah. Nah, Walid pun dari dulu sampai sekarang khusus hati saja. Siapa yang boleh mengajar Quran di situ? Aku mau hantar pergi mengajar di situ, aku bayar gaji. Tahu kah? Kesian kanak-kanak di situ. Yang mengajar Qurannya pun siratal ladzi. Macam mana? Nah, adakah? Mau kah? Kau mau kah pulang istri tinggal di situ? Kau mengajar Quran di situ, aku bayar gaji kau. Kau jangan pikir, bah. Kau pikir aku tidak boleh bayar gaji kah? Siapa yang mau? Kau mau tol? Itulah kamu orang. Bercakap insya-Allah. Itu bagus, bah. Padahal anjuran yang baik itu kan. Mengajar Quran. Nabi SAW bersabda, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarnya. Cuma jangan salah tafsir ya. Selalu orang salah tafsir. Jadi dia belajar Quran pandai tajwid, kemudian dia mengajar orang Quran pandai tajwid. Nah, itu satu bahagian saja. Maksud lebih besar daripada situ adalah mengajar orang tadabbur Al-Quran. Paham nggak? Nah, bukan tajwidnya saja. Jadi kalau tajwidnya saja, nah pun begitu ada orang yang paham begitu, Pak. Mengaji tajwidnya sini, sana, sini. Sampai tajwidnya kalah semua orang. Tarannumnya begitu begini. Tapi tauhidnya tidak pernah dia belajar. Akidahnya tidak pernah dia tahu. Ya kan? Fiqahnya tidak pernah dia belajar. Mungkin kita katakan begitu. Tasawufnya, adabnya tidak pernah dia belajar. Jadi apa artinya? Warattilil Qur'ana tartila. Apa artinya dia belajar tentang tajwid begitu begini. Sedangkan manfaat daripada Al-Quran itu dia tidak tahu. Ya kan? Nanti sama saja dengan Allah menyebut dalam Al-Quran, mathalul ladzina humilut taurat thumma lam yahmiluha kamathalil himaru yahmilu asfara. Sama saja dengan perumpamaan orang yang diberikan kepada mereka kitab Taurat, ya, mereka tidak pernah tahu apa kandungan kitab Taurat itu. Mereka tidak pernah peduli apa kandungan kitab Taurat itu. Ya, apa pengajarannya, mereka tidak peduli. Kamathalil himaru yahmilu asfara, seperti keldai yang membawa bebanan di belakangnya. Nah, jangan kita begitu kan? Nah, artinya apa? Tuntutannya adalah tadabbur. Tuntutannya adalah memahami. Jadi kau belajar Quran dan kau faham, kau mengajar orang lain supaya paham Al-Quran. Itu maksudnya. Ya. Nah, tajwid itu sebahagian saja. Satu bahagian saja daripada yang besarnya adalah memahamkan orang lain Al-Quran. Jelaskah? Paham ini? Nah, Walid terpaksa terpaksa clear cut ya, terpaksa jelas. Kenapa? Nah, nanti kamu orang pun jadi sama saja. Pergi belajar Quran, taranum itu, taranum ini, taranum itu, taranum ini. Nah, lain kau apa pun tidak tahu. Ya kan? Oke. Terus. Jadi katanya membaca Al-Fatihah dan surah dengan tartil. Nah, ini menunjukkan bahawa Hatim Al-Asam ini cuba untuk membaguskan, menyempurnakan salatnya termasuk bacaan itu. Begitu. Ya, termasuk bacaan. Rukuk
dengan kerendahan hati. Perhatikan, bah. Rukuk dengan kerendahan hati. Nah, karena itu, kita yang amal zikir nafsi, perasan enggak? Ketika rukuk, apa yang kita baca? Selepas tasbihnya, apa yang kita baca? La haula wa la quwwata illa billahil aliyyul azim. Nah, itu lambangnya kerendahan kita. Paham enggak? Lambangnya kita merendahkan diri di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, aku tidak punya daya upaya apapun untuk menanggung agamamu, melaksanakan perintahmu. Ya, melainkan Kaulah yang Maha berkuasa. Nah, begitu bah, sekurang-kurangnya. Paham rantau sudah sekarang? Perhatikan ya, Walid tidak akan mengajar sesuatu yang tidak berfaedah. Nah, kalau ada pun ku cakap-cakap main-main saja. Kau jangan ambil pot, Bah Mizi, ha? Nanti ku cakap, Bah Mizi dia suka. Nah, kau pun, Walid pun okey, Bah. Aku tampar kau. Dengan main-main, Bah, tahu kah? Yang ku cakap main-main itu main-main saja. Nah, yang serius itu serius, Bah. Ha, Mizi? Nah. Jangan kasih Walid tampar, Bah. Tangan Walid beracun, tahu kah? Ya betul, Bah. Aku tampar pokok saja mati pokok itu. Apalagi ku tampar orang. Boleh mati orang itu, tahu kah? Kalau mau coba, try lah. Kau coba. Nah, Walid tampar saya. Kasih ku tampar. Aku mau tengok jadi apa. Mana tahu, Jul kan? Mizi mau coba. Bulan pertama kebingungan. Bulan kedua bodoh terus. Bulan ketiga mau mati sudah. Boleh jadi begitu kah? Mana aku tahu, Bah. Aku cakap saja. Okey. Jadi katanya rukuk dengan kerendahan hati. Walaupun ini ceritanya Hatim bin Asam, tetapi pada kita adalah pelajaran. Pada kita adalah ilmu. Dan kita ambil pengajaran ini diukur dengan apa yang pernah kita amalkan, ya, yaitu zikir nafsi. Ada namanya itu kan, zikir nafsi. Nah, perhatikan bagaimana zikir nafsi itu nanti membantu kita untuk hal-hal sebegini. Nampak betul? Nah, kalau membantu kita hal-hal sebegini terkait dengan solat, apa tujuannya? Sudah tentu tujuannya untuk membaguskan, menyempurnakan solat kita, betul? Nah, paham gitu, Bah? Okey, kemudian katanya lagi, bersujud dengan kekhusyukan. Bersujud dengan kekhusyukan. Nah, dia terus kepada sujud saja. Apa maksud bersujud dengan kekhusyukan? Khusyuk maknanya apa, Mizi? Ya, khusyuk maknanya mewujudkan hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau hubungan itu dikaitkan dengan rohaniah, berarti mewujudkan hubungan rohaniah yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, arti mudahnya adalah ya, kita sujud dalam keadaan rohaniah kita berhubung dengan Allah. Paham enggak? Nah, kita diajar di sana dalam zikir nafsi. Apa kau baca di dalam zikir nafsi rantau ketika sujud? Nah, la ilaha illallah wahdah. Tidak ada Tuhan selain daripadamu, wahai Allah, yang tunggal, yang esa. Nah, itu komunikasi kan? Itu adalah apa ya? Itu adalah bagian daripada kekhusyukan. Bagian daripada hubungan rohaniah yang dimaknakan dengan khusyuk. Ya, rohaniah kita berhubung dengan Allah, mengakui Allah itu sebagai Tuhan yang esa. Dan kita tidak mensyirikkan Allah SWT. Itu pengakuan kita. Betul? Paham ya? Nah, rantau boleh tanya betul. Mizi ku mau tanya dia. Silap. Dia belum mengamalkan, Mbak. 3 tahun lagi baru dia amalkan. Mungkin dia pulang Sabah nanti. Nah, baru dia amalkan. Kan, Mizi? InsyaAllah bilang. Okey. Bersujud dengan kekhusyukan. Nah, ini pun kita perlu belajar juga. Macam mana kita mau sujud dengan kekhusyukan. Macam mana kita mau rukuk dengan kerendahan hati. Nah, oleh sebut sudah tadi, bagi kita orang-orang kerohanian yang mengamalkan zikir nafsi,
Nah, ini dia akan nampak apa? Dia akan sendiri melihat bagaimana peranan, ya, bagaimana peranan zikir nafsi itu nanti membantunya, kan? Untuk apa ya? Untuk, nah kalau kita sebut di sini, untuk kita rukuk dengan kerendahan hati, untuk kita sujud dengan kekhusyukan. Nah, semua itu ya, dia akan nampak, dia akan lihat di zikir rohaniah, zikir nafsi itu. Okey. Mana katanya? Duduk di atas kaki sebelah kiri. Duduk di atas kaki sebelah kiri. Nah, ini terkait dengan duduk apa ya? Duduk iftirash. Ya. Terkait dengan duduk iftirash. Duduk di atas kaki, punggung berada di tapak kaki kiri. Menumpukan kaki kanan di atas ibu jari kaki. Nah, kaki kanan pacak, ibu jari pacak di tempat kita duduk itu. Itu tentang duduk. Yang kalau kita pada sisi kita, Walid belum masukkan itu lagi di dalam apa ya? Di dalam hal. Ya, berapa hal sudah kita? 4 ya? Nah, sudah 4 hal terkait dengan zikir nafsi. Ada 7 hal semuanya. Nanti ada lagi 1 hal. Nah, ini terkait dengan ketika kita duduk iftirash. Nah, apa zikir yang kita sebut? Ada itu. Dia termasuk di dalam hal. Ya. Nah, belum sebutkan lagi. Tidak boleh sebut melainkan nanti sampai masanya. Okey? Nah, itu zikir saja bersalah ke Walid, bukan masalah salah atau tidak salah. Masalah tertib itu perlu diikut, fahamkah? Nah, sebelum dia jadi kuih baulu, dia perlu ikut campur tepung begitu, begini, betul kan? Nah, mana-mana ada kau tepung keluar baulu. Ini bukan alam jin, alam jin pun tidak berlaku begitu. Ya kan? Ada tertibnya. Okey. Kemudian katanya duduk di atas kaki sebelah kiri. Duduk di atas kaki sebelah kiri, punggung duduk di kaki ya. Menumpukan kaki kanan di atas ibu jari kaki, serta menyertakan semua itu dengan keikhlasan. Menyertakan semua itu, semua perbuatan tadi itu dengan keikhlasan. Nah, apa maksud keikhlasan di sini? Keikhlasan adalah bagian daripada kerjanya rohaniahmu. Kan? Keikhlasan adalah bagian daripada kerja rohaniahmu terkait dengan rasa dan perasaanmu. Nah, ini berarti bagaimana rasa dan perasaanmu ketika kau mendirikan solat. Nah, itu langsung terkait. Nah, kau mendirikan solat dalam keadaan yang malas-malas saja. Nah, itulah rasa dan perasaanmu. Kau mendirikan solat dalam keadaan yang seperti terpaksa saja. Itulah rasa dan perasaanmu. Nah, jadi kesimpulannya, rasa dan perasaan itu ikhlas atau tidak. Karena yang ikhlas itu sifatnya disahajakan. Betul? Mizi? Karena yang ikhlas itu sifatnya disahajakan atau disengajakan. Betul? Nah, di mana puncanya itu? Kau sebut di mana? Disahajakan, disengajakan itu kau sebut di mana rentau? Nah, di niat. Sahaja aku salat fardu maghrib 3 rakaat. Jadi imam besar kerana Allah Subhanahu Wa Taala misalnya, dan niatmu itu kau sengaja, disahaja, begitu kan? Jelas itu. Faham betul? Nah. Jadi disahaja, disengaja itulah terkait dengan ikhlas. Nah, jadi ikhlas itu perlu dipertahankan, perlu dijaga sampai kita memberi salam. Bahkan kata para ulama bukan sampai memberi salam, sampai bila-bila. Kan? Nah, itu termasuk hal rohaniahmu. Jadi, sempurna rohaniah kita terkait solat, sempurna jasmaniah kita terkait solat. Nah, itulah yang menjadikan solatmu mempunyai nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas ya? Masya Allah. Selanjutnya saya tidak tahu. Nah, selanjutnya kata Hatim Al-Asam, selanjutnya saya tidak tahu apakah hal itu diterima atau tidak. Nah, dia pun tidak menentukan, tidak berani menentukan. Ini adalah kewarakan. Selainnya aku serah pada Allah. Aku buat begini. Begini rohaniahku, begini jasmaniahku. Ya, pada andaianku, mudah-mudahan solatku ini sempurna. Begitu. Kan? Selebihnya, aku serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Jelas ya? Sama saja kita. Kita pun perlu begitu, Pak. Ya, serahkan kepada Allah SWT. Nah, itu terkait dengan raja, mengharap, menggantungkan harap, khauf, ya, takut. Takut Allah SWT tidak terima. Harap Allah SWT menerima solat kita. Kenapa? Karena kita sudah melakukan sebaik mungkin, sudah tanpa sepele. Wah, jadi indun pula aku itu. Kita melakukan solat sebaik mungkin sudah betul kan? Tanpa sepele, Pak. Apa sepele? Tanpa meremeh-remehkan, gitu kan? Nah, betul-betul, Pak. Memberatkan, menganggap penting dan sebagainya. Paham betul? Mudah-mudahan Allah makbul berdoa kita, amin ya rabbal alamin. Yang sebenarnya Walid yang paling teruk, Pak. Cerita tentang ini, bercakap tentang ini, diri Walid yang paling teruk, aku akui itu, Pak. Di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan kalian menjadi saksinya. Mudah-mudahan Allah menolongku. Amin. Allah, ya Allah. Dan kemudian kata musannif Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Nah, pagi tadi kita belajar tentang Ibnu Abbas. Siapa Ibnu Abbas? Fas. Ibnu Abbas bapak saudara Nabi. Aku rotan di belakang kau nanti. Tadi pagi saja belajar, petang lupa sudah. Hantu apa ada dalam kepala kau? Siapa yang cakap? Kau sendiri tahu. Dari mana kau tahu? Oh, jaga. Aku marah ini. Yusri, kau balik report. Aku marah ni. Walid marah si kakak kau ini. Malas belajar, Pak. Mana ada. Kalau dia tidak malas, dia ingat. Betul kan? Pagi tadi saja aku mengajar. Kau mana ada, kau tidur, Pak, pagi tadi. Orang mengaji, kau tidur. Nasib baik kau bukan muridku, Pak. Kalau muridku, kurotan saja. Tahu tak? Kau muridnya Ustaz Ismail. Nanti kalau kurotan kau report Ustaz Ismail. Gaduh pula aku dengan Ustaz Ismail. Nah, paham tak, Fas? Ni aku tidak rotan dia pada tidur, kan? Kalau kurotan dia, nanti dia report Ustaz Ismail. Nah, gaduh pula aku dengan Ustaz Ismail. Boxing pula kami berdua. Allah, Masya Allah. Jadi aku tanya apa tadi? Ibnu Abbas siapa ya? Namanya apa? Fas? Nah, namanya Abdullah. Ibnu Abbas, namanya Abdullah bin Abbas. Jadi Abdullah itu sepupunya Nabi. Abbas itu bapak saudaranya Nabi. Kau kasih jelas begitu, Bapak. Jangan kau kejut sikit saja, hilang sudah. Okey. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu berkata. Nah, Ibnu Abbas, anaknya kepada Abbas namanya Abdullah. Abdullah inilah seorang insan yang ditunjuk oleh Nabi SAW untuk menafsirkan Al-Quran, ya. Nah, hadis Nabi yang mengarahkan, yang menunjukkan seseorang, ya, menunjukkan, menafsirkan Al-Quran adalah Abdullah. Dan hadis itu satu saja. Hadis itu cuma satu. Sampai-sampai disebut sebagai hadis ahad. Setengah ulama menyebut hadis ahad. Hadis tunggal. Ya. Nah, sebab itu tafsir Quran ini pada hukum umumnya adalah bid'ah. Dengan tapi bid'ah itu membawa kebaikan. Disebut sebagai bid'ah hasanah. Kenapa begitu? Kenapa dengan sebab itu para ulama Ahlussunnah wal Jamaah, ya, berpegang dengan bid'ah hasanah. Ya kan? Nabi tunjuk dia seorang saja. Berarti dia seorang saja yang layak menafsirkan Quran. Siapa? Abdullah ibnu Abbas. Nah, dialah orang yang didoakan oleh Nabi SAW secara khusus. Nabi letak tangan di atas kepalanya. Nabi berdoa, Allahumma faqihhu fid din wa alimhu ta'wil. Nah, makbul doa Nabi. Memang dia sangat paham Al-Quran, sangat mahir, ya, dalam ulumul Quran, dalam tadabbur Al-Quran. Ya. Okey. Kemudian dia menulis sebab tafsirnya itu kemudian ditulis. Walaupun tidak sempurna, dia wafat. Dan tafsir itu dikenali dengan tafsir Ibnu Abbas. Kita ada apa tafsir Ibnu Abbas? Ya. Dia tidak sempurna, tidak 30 juzuk. Dia ada beberapa surah saja. Okey. Nah, apa katanya Ibnu Abbas pengajaran yang kita mau ambil ini? Katanya 2 rakaat yang disertai dengan tafakkur.
2 rakaat solat sunat ya. Dengan 2 rakaat solat wajib. 2 rakaat solat wajib itu terikat dengan wajib, itu lain ceritanya. Nah, sekarang terkait dengan kebaikan. 2 rakaat yang disertai dengan tafakur. 2 rakaat solat sunat yang disertai dengan tafakur ya. Apa maksud disertai dengan tafakur? Nah, itu yang kita sebutkan tadi. Kerja hati, kerja rohaniyah, amalan hati, amalan rohaniyah yang membabitkan rasa dan perasaan kita. Nah, itu. Kan? Yang kita dapat, yang kita pelajari langsung tidak langsung daripada zikir nafsi. Nah, oleh sebut sudah itu. Ya kan? Nah, itu adalah apa? Itu adalah bagian daripada tafakur. Ya, bagian daripada bentuk-bentuk tafakur. Sedangkan tafakur itu kerjanya rohaniah kita. Okey. Jadi 2 rakaat yang disertai dengan tafakur, berarti terkait rohaniah di sana, adalah lebih baik. Adalah lebih baik daripada solat malam. Lebih baik daripada solat malam dengan hati yang lalai. Nah, solat malam yang dimaksudkan solat malam itu adalah qiyam. Ya, ada kalanya disebut sebagai solat qiyam. Ya, ada kalanya disebut sebagai solat qiyam. Ada yang menyebut solat qiyam. Ada yang menyebut mengguna pakai istilahnya Al-Quran. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Nah, mereka menamakan solat tahajud. Ya, gitu kan? Dan kita dalam mazhab Syafi'i kebanyakannya menggunakan istilah solat tahajud. Sedangkan di sisi Malik, di sisi Imam Malik, di sisi Imam Ahmad Ibn Hanbal, nah mereka menggunakan istilah solat qiyam. Jelas ya? Nah, pada mereka solat tahajud itu, jika sebut solat tahajud mereka tahu, Pak. Tapi penggunaan istilah adalah solat qiyam. Ya kan? Dia dipanggil solat qiyam. Okey. Kita saja yang menggunakan istilah solat tahajud. Kemudian didatangkan kepada kita hadis-hadis Nabi SAW, khususnya terkait fadail ya. Kalau dirujuk ke dalam dirujukkan kepada hadis-hadis fadilat. Hadis-hadis fadail, hadis-hadis fadilat tentang salat tahajud, nah memang tidak dapat dinafikan lagi. Tentang salat qiyam memang tidak dapat dinafikan lagi. Begitu besar kebajikannya, begitu besar pahalanya. Begitu besar kelebihannya. Ya. Jika dirujukkan kepada hadis Nabi SAW. Nah, pun begitu menurut Ibnu Abbas ya, kita baca sudah tadi, kalau salat qiyam sekalipun yang mana asalnya begitu besar kebaikan, begitu besar kelebihannya, tapi dengan lalai, dengan hati yang lalai, itu istilahnya kan, dengan rohaniah yang lalai itu. 2 rakaat. Nah, kita ulang balik sebutan. 2 rakaat yang disertai dengan tafakkur. 2 rakaat yang disertai dengan rohaniah kita. Rohaniah yang berhubungan dengan Allah. Itu kan? Adalah lebih baik daripada solat malam. Sedangkan solat malam itu kelebihannya masyhur sudah. Sangat masyhur. Itu kan? Nah, 2 rakaat solat yang disertai dengan tafakkur. Berarti disertai dengan rohaniah yang berhubungan dengan Allah. Lebih baik daripada solat malam dengan hati yang lalai. Nah, ini berarti solat malam itu masyhur. Kelebihannya masyhur, Pak. Fahamkah? Masyhur dengan makna tidak boleh dimungkiri kerana ada hadisnya baginda Nabi SAW secara khusus. Walaupun hadis itu sifatnya fadail, sifatnya fadilat. Gitu kan? Faham ini? Nah, tetapi jika kau bangun solat malam dengan hati yang lalai, lebih bagus solat 2 rakaat dengan hati yang tafakkur. Nah, itu gambaran. Nah, di sana menunjukkan apa? Di sana menunjukkan solat yang bagus itu, solat yang bernilai itu, solat yang berkualiti itu, nah itu istilah kualiti kita masukkan ya, mesti berlaku secara kombinasi rohaniah dengan jasmaniah. Nah, mesti begitu. Faham kah? Ini sisi para ulama ahli tasawuf. Nah, sampai-sampai ada para ahli kerohanian ini, mereka menganggap bahwa
Solat yang tidak disertai dengan tafakkur ataupun hubungan rohani, nah, solat itu adalah batil. Nah, itu pada sisi mereka. Nah, mereka layak berhujah begitu, ya, kerana mereka melalui ilmunya, mereka melalui. Nah, kita orang awam mana layak berhujah begitu? Jika batil, berarti batil semua kita sudah. Ya kan? Solat kita campur aduk saja, sekejap okey, sekejap tidak okey. Sekejap ingat saham, sekejap ingat awek, sekejap ingat macam-macam ingat semua kan. Nah, ketika solat itu. Okey. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sempat habis ke kita? Kita habiskan laju-laju. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, nah lagi dirujukkan kita kepada hadis Nabi. Pada akhir zaman katanya, orang-orang dari umatku mendatangi masjid. Akhir zaman, ya, orang-orang kita itu daripada umatku mendatangi masjid, datang ke masjid. Lalu mereka duduk melengkar di situ, duduk melengkar dengan maksud berkumpul. Ya, berkumpul mereka di masjid. Sementara yang diingat oleh mereka adalah keduniaan dan kecintaan kepadanya. Allah. Datang masjid bagus sudah. Ya, datang masjid bagus sudah. Ya, berkumpul bagus sudah. Tetapi yang menjadi masalah apa? Ya, yang diingat berarti yang diingat dan dibincangkan. Yang diingat dan dituturkan. Yang diingat dan dibicarakan. Nah, itu. Sementara yang diingat, dibicarakan. Pakai satu saja. Nah, nanti penjelasan lain kaum orang tambah saja. Sementara yang diingat yang dibicarakan oleh mereka adalah keduniaan. Nah, bercakap tentang dunia. Bercakap tentang sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Bercakap pasal janda lah. Minum kopi kedai janda lah. Makan mie kedai janda. Ya kan? Merapu-rapu saja. Itu contoh ya. Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Tetapi kalau kita dengar-dengar, nah itu selalu orang bercakap begitu, bang. Walid pun kaki sembang juga, bang. Pernah duduk dengan orang-orang ramai-ramai di masjid. Nah, tiba-tiba buka kisah janda saja. Masya Allah. Nanjul. Nah, cuma lebih bagus sikit dari buka kisah nombor ekor di masjid. Itu saja. Kalau dibuka kisah nombor ekor itu lagi karut kan? Okey. Sementara yang diingat, dibicarakan oleh mereka adalah keduniaan dan kecintaan kepadanya. Bercakap tentang keduniaan, berarti sesuatu yang tidak menghubungkan dengan Allah. Dan kecintaan, ya, berarti menonjolkan kepada cinta dunia. Menonjolkan hal-hal yang membawa kepada cinta dunia. Nah, itu. Macam mana memodify kereta. Macam mana mau kasih kereta ini begitu. Macam mana mau kasih motor ini begitu. Macam mana, itu saja yang disembangkan. Nah, itulah yang dimaksudkan dengan yang dibicarakan adalah keduniaan dan kecintaan kepadanya. Oleh itu, nah lanjutan kata Nabi SAW. Oleh kerana itu, janganlah berkumpul bersama mereka. Nah, untuk kita, orang-orang ahlillah, orang-orang kerohanian, berhati-hati ya. Janganlah berkumpul bersama mereka itu. Jangan berkumpul dengan mereka. Yang bercakap, yang berbicara tentang keduniaan dan kecintaan kepada dunia. Jangan. Kenapa? Karena Allah SWT tidak memerlukan mereka. Betul bah? Kan? Allah tidak memerlukan orang yang cinta kepada dunia. Allah SWT tidak memerlukan orang yang cinta kepada dunia. Apa tanda orang cinta kepada dunia? Nah, dalam masjid pun bicara mereka tentang keduniaan. Nah, itu contoh. Faham tak? Faham Iji? Kalau dalam masjid dia bercakap macam mana kita mau membaguskan solat, macam mana kita mau mengikut sunnah Nabi, macam mana kita terkait dengan ilmu yang menghubungkan kita dengan Allah, nah itu bagus. Kan Iji? Allah. Tapi hadis Nabi SAW ini betul. Memang ini yang terjadi. Berkumpul di masjid masih cakap dunia-dunia, masih Allah, Masya Allah. Kemudian katanya Al-Hasan meriwayatkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Al-Hasan
Nah, Al-Hasan ini bukan Ahlul Bait ya. Al-Hasan di sini adalah tabi'in. Al-Hasan meriwayatkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nah, lagi sabda Nabi. Maukah aku beritahu kepadamu tentang pencuri yang paling jahat? Nabi suatu hari bercakap dengan para sahabat. Diriwayatkan oleh Al-Hasan ini. Maukah aku kasih tahu kepadamu, wahai para sahabat, dengan siapakah pencuri yang paling jahat? Siapakah dia? Ya Rasulullah. Nah, tanya sahabat. Nah, Nabi langsung menjawab, orang yang mencuri dari solatnya. Yang paling jahat adalah orang yang mencuri dari solatnya. Terkejut kita, mencuri dari solat. Ya. Bagaimana ia mencuri dari solat? Nah, sahabat bertanya lagi kepada Nabi. Macam mana orang yang mencuri dari solat? Nah, Nabi menjawab, dia tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya. Orang yang mencuri daripada solat itu adalah orang yang tidak menyempurnakan rukuk dan sujudnya. Nah, ini yang kita sebut. Langsung tidak langsung tadi kita sebut sudah. Orang yang tidak menyempurnakan rukuk. Nah, mau menyempurnakan macam mana? Dia tahu perbuatan rukuk, tetapi dia tidak tahu apakah intipati antara rohaniah dengan jasmaniah di dalam perbuatan rukuk itu. Betul? Faham tak? Nah, dia tahu rukuk saja. Dia tidak tahu apa kaitannya antara rukuk dengan dirinya. Ya. Nah, nanti sujud ya, lagi satu sujud kan? Betul, Pak. Dia tidak tahu apa kaitan sujud dengan dirinya. Paham tak? Nah, sekarang kita belajar sikit, Pak. Tahukah kita apa kaitan rukuk dengan diri kita? Langsung tidak langsung boleh ajar kamu orang sudah sebenarnya. Tahukah? Kau tahu kan tahu? Apa kaitan rukuk dengan diri kau? Simbolik ya. Nah, itu rukuk itu adalah simboliknya kita menanggung agama di belakang kita. Tahukah? Nah, itu boleh ajar sudah itu. Ada 3 perkara terkait dengan hal itu. 3 perkara ini dinukilkan daripada asyhadu alla ilaha asyhadu alla ilaha asyhadu alla ilaha illallah. Nah, kita nukilkan dari sana. Asyhadu alla ilaha illallah. Ya kan? Nah, bukan menterjemahkan ya, tapi menukilkan. Asyhadu, berdiri betul. Itu asyhadu, kita berdiri betul. Nah, ketika kita berdiri betul, nah kita berada di posisi asyhadu, aku bersaksi. Nah, di sana kau bersaksi apa? Bersaksi, jika terjemah mudah berarti melihat. Aku melihat. Nah, kau lihat apa? Kau lihat Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung dan kau memerlukan Allah Subhanahu wa taala itu. Nah, itu maknanya. Kau tidak berhajat kepada yang lain, kau berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah simboliknya berdiri betul. Betul? Nah, ini posisinya, posisi ya. Kalau disebut posisi, posisi kita tulis di atas. Posisinya ni diri kita. Di sini posisinya agama disebut oleh Mizi tadi, dan ini posisinya Allah Subhanahu wa taala. Jadi bayangkan. Dengan kau berdiri, diri kau berdiri betul, betul dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini posisinya rukuk tadi. Betul. Nah, agama, menanggung agama di belakangmu, di pundakmu, kata dalam bahasanya Indonesia. Ya. Kita menanggung agama di belakang kita, di pundak kita. Kita memikul agama. Okey? Dan terakhir adalah sujud. Ada 3 perbuatan disebutkan tadi kan? Nah, terakhir adalah sujud. Nampakkah? Nah, kasih paham ini sekurang-kurangnya. Jangan kau rukuk buta. Kau sujud buta, kau qiyam buta. Nah, orang yang tidak belajar semua buta-buta belaka, betul kan? Semuanya dalam keadaan buta-butaan. Nah, itu yang disebutkan qiyam adat, rukuk adat, sujud adat. Kenapa dikaitkan dengan adat? Karena mereka tidak tahu hikmahnya
Nah, sekurang-kurangnya sedikit sebanyak kita diberi oleh Allah SWT pengetahuan tentang ini. Nah, ketika kau berdiri betul qiyam, nah itulah dirimu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Ketika kau rukuk, nah itulah dirimu, yaitu menanggung agama Allah Subhanahu wa taala. Ketika kau sujud, nah itulah dirimu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Faham enggak? No. Jadi fakta ini jadikan sebagai maklumat ya, jadikan sebagai ilmu. Ada sudah itu, kuajar sudah dulu. Nah, itulah dia. Supaya kita tidak mencuri dalam rukuk dan sujud kita. Kenapa mencuri? Karena kita rukuk dan sujud tidak menepati apa ya? Tidak menepati hal rukuk dan hal sujud itu sendiri. Jelas ya? Bolehkah perkataan itu? Nah, hakikatnya bukan sujud saja, bukan rukuk dan sujud saja. Tiga ini. Qiyam kita tidak menepati, qiyam kita ya, tidak menepati hal diri kita berhadapan dengan Allah SWT. Nah, sebab itu sekurang-kurangnya para ulama mengatakan ketika kita berdiri, nah kita baca wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh sebagai motivasi dan peringatan kepada kita, kita sedang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Kan? Nah, kemudian ketika kita rukuk, nah, kita sedang memikul agama. Sebut sudah tadi. Kita sedang memikul agama ya di belakang kita. Nah, di sanalah kita mengadu kepada Allah. Kita tidak punya daya dan upaya. Betul kan? Di sini kita bercakap dengan Allah. Kita seolah-olah bercakap dengan Allah bahawa kita hanya berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan semesta alam di sini. Okey? Nah, di sini kita mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa kita lemah. Ya, kita lemah, kita banyak kekurangan dalam memikul agama. Betul kan? Nah, sebab itu nanti ada i'tidal. Ketika i'tidal apa yang kita baca? Entau. Nah, ketika i'tidal nanti kita baca selepas daripada tasbih kita baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kita mengaku bahawa ketika kita memikul beban agama di sini, kita banyak kekurangan, kita banyak kelemahan. Nah, kita mengatakan kepada Allah, la ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan selain daripadamu, wahai Allah. Subhanaka inni maha sucimu. Sesungguhnya aku minaz zalimin. Sesungguhnya aku ni menzalimi diriku sendiri. Berarti kita mengaku, faham tak? Kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, selepas kau mengaku kesalahanmu kepada Allah, terus kau sujud. Ya. Sebagai tanda engkau sedar diri. Nah, itu penjelasan para ulama. Sebagai tanda engkau dalam keadaan sedar diri. Nah, ketika kau sujud, kau mengatakan kepada Allah, la ilaha illallah wahdah, la syarikalah. Nah, jadi isu kita berkaitan dengan hadis Nabi curi di dalam salat. Nah, curi di dalam salat artinya walaupun musannif mendatangkan dua, ya, tapi kita mau menyebut tiga. Bukan musannif, hadis Nabi ya menyebut dua, ya. Tapi pada sisi lain ada hadis yang menyebut tiga, begitu. Ya. Nah, disinilah posisi-posisi kecurian dalam salat berlaku. Posisi-posisi mencuri dalam salat itu berlaku berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Nah, bagaimana kita mencuri? Nah, kita berdiri dalam keadaan kita tidak sedar diri. Kita tidak tahu apapun. Semata-mata berdiri saja. Semata-mata membaca. Ya, ataupun sisi huraiannya, semata-mata dengan sifat jasmaniah. Nah, inilah kecurian pertama. Jadi, kita berdiri, jasmaniah kita saja. Sedang rohaniah kita tidak ada. Rohaniah kita tidak terkait langsung. Tidak kompromi. Nah, mencuri yang pertama. Mencuri yang kedua ketika rukuk. Ya. Nah, ketika rukuk, dia tahu rukuk semata-mata. Ya. Apa sebenarnya rukuk itu dia tidak tahu. Nah, ini mencuri yang kedua. Jadi, sifatnya sama saja. Dengan sifat jasmaniah. Nah, rukuk itu. Dan yang ketiganya sujud. Sujud dengan sifat jasmaniah sahaja. Sedangkan sifat rohaniahnya tidak ada. Nah, itulah mencuri di dalam salat. Ya. Adapun hadis berkaitan mencuri di dalam salat ini adalah surah
Al-Qurannya surah apa? Surah apa ya? Al-Ma'un kah? Ara'aita alladhi yukadzibu ad-din fadzalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Itu. Fawailul lil musallin alladzina hum 'an salatihim sahun. Baca apa nanti ya? Nah, itu tugas kamu orang. Walid mau kamu orang baca malam ini kah, malam esok kah? Walid mau tanya tentang alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. 3 ayat terakhir itu. Aku mau dengar kamu orang punya paham macam mana. Dengarkah? Dengarkah Fas? Kamu orang nanti berpakat saja. Jangan cakap dengan Walid. Kita diam-diam saja. Walid lupa. Itu pakatan konspirasi kamu orang. Aku tahu itu. Jangan cakap dengan Walid. Semua kita diam-diam. Walid lupa. Nah, aku mau kata tahu Walidmu ini tidak lupa. Apa yang Walid cakap, Walid suruh. Walid sentiasa ingat saja. Tahukah? Nah, ketika itu kulihat saja. Kamu orang mau kasih tahu ke tidak mau kasih tahu kan? Nah, ada yang kau tidak kasih tahu, Walid biar saja. Sampai satu masa Walid ungkit, Nah, kamu orang pun marah. Walid ni ungkit. 5 bulan lepas sudah ungkit saja. Nah, aku ungkit kamu orang tidak kasih tahu. Padahal aku mau kamu orang kasih tahu. Ini menjual kan? Dengar katul. Nah, itu tugas ya. Nah, ini terkait dengan hal kita bincang ini. Okey. Jadi selesai sudah hadis Nabi SAW itu. Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Hasan. Nah, rupanya ada juga ya mencuri dalam solat. Dikatakan mencuri dalam solat itu adalah curi yang paling jahat. Nah, berarti orang solat pun jahat kan? Ada kejahatan dalam solat itu. Berarti antara tugas kita adalah jangan berjahat dalam solat. Kan? Bukan saja di luar solat, bahkan dalam solat pun jangan berjahat. Karena berjahat dalam solat itu nantinya menjadikan solatmu tidak bernilai. Nah, itu maksudnya. Allah, Masya Allah. Jam berapa sudah? Lewat sudah. Kemudian sabda Nabi SAW, kita habiskan yang ini. Rasulullah SAW bersabda, hal pertama yang dihisab daripada hamba pada hari kiamat adalah salat. Al-awalu yuhasibullahu ala abdihi as-salah. Itu hadis Nabi SAW. Sahih. Perkara pertama yang akan dihisab daripada hamba di hadapan Allah SWT pada hari kiamat adalah salat. Nah, Allah akan bertanya tentang salat dulu. Allah, Masya Allah. Jika ia telah menyempurnakannya, nah, perkataannya adalah menyempurnakan. Jadi isu menyempurnakan salat bukan isu kecil. Boleh cakap sudah. Tidak sempurna sesuatu melainkan dengannya, maka adanya itu menjadi perkara utama. Contoh, tidak sempurna salat melainkan dengan ilmu. Nah, ilmu itu menjadi keutamaan. Faham tak? Jadi mau menyempurnakan salat bagaimana? Nah, perlu ada ilmu. Gitu. Nah, nanti ilmu itulah yang akan menunjukkan kepada kita rohania, jasmania, apa tindakan rohania, apa tindakan jasmania ketika kita melakukan salat. Masya Allah. Jika ia telah menyempurnakannya, ay salat, dimudahkan penghisaban baginya. Maka hisabnya menjadi mudah di sisi Allah SWT. Nah, jika salat sempurna. Tadi kita belajar sudah tentang sempurna, yang mau mensempurnakan salat itu. Nah, Masya Allah. Akan tetapi jika salatnya tidak sempurna. Nah, macam mana jika salatnya tidak sempurna? Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikat. Ketika salat seorang hamba tidak sempurna, Allah berkata kepada para malaikatnya, apakah hambaku ini mengerjakan salat-salat sunat? Allah tanya kepada malaikat, wahai malaikat, salatnya tidak sempurna, yang wajib itu tidak sempurna. Jadi adakah dia mengerjakan salat-salat sunat? Nah, begitu. Jika demikian,
Jika demikian, jika ada solat sunatnya, sempurnakanlah solat fardu itu dengannya. Ya, sempurnakan solat fardu yang tidak sempurna itu tadi dengan solat sunatnya si hamba itu. Nah, berdasarkan kepada hadis inilah para fuqaha, ya, para ahli fiqh, tidak kira Syafi'i kah, Maliki kah, Hanafi kah, Hambali kah, atau mazhab-mazhab lain, ya, mereka menyifatkan bahawa solat sunat itu sebagai penyempurna kepada yang wajib. Ya, mereka menyifatkan, para ulama, para fuqaha menyifatkan solat sunat, terutamanya qabliyah ba'diyah itu, sebagai penyempurna kepada solat wajib yang tidak sempurna. Nah, berarti kita mempunyai ruang, ya, di sisi Allah kita mempunyai ruang. Andai solat wajib kita tidak sempurna, ianya boleh ditampung dengan solat sunat. Faham tak, Jul? Nah, jadi dalam hal ini secara rendah diri Walid pun faham solat wajib Walid tidak sempurna. Berarti yang menampungnya nanti adalah solat-solat sunat. Mudah-mudahan depan Allah SWT. Dan begitu jugalah kita, ya, perlu memahami begitu. Allah. Di tempat lain Nabi Muhammad SAW bersabda, tidak ada kurnia kepada hamba yang lebih baik daripada ia diberitahu tentang solat 2 rakaat lalu ia menegakkannya. Hadis yang lain mendukung hadis yang kita sebutkan tadi. Kata musannif, Nabi Muhammad SAW bersabda, tidak ada kurnia ai anugerah. Tidak ada kurniaan ai anugerah kepada hamba. Kepada hamba, kita hamba. Kepada kita, ya. Kepada hamba ai kita yang lebih baik, yang terlebih baik daripada ia diberitahu tentang solat 2 rakaat lalu menegakkannya. Melainkan dia dengar ada orang memberitahunya bahawa hadis Nabi SAW tentang solat 2 rakaat begini, lalu dia menegakkannya, dia menegakkan solat 2 rakaat itu, ya, seperti mana dia dengar daripada hadis Nabi, daripada para ulama. Nah, itulah kurniaan yang terbaik. So, dengan maksud mudah, apabila kita mendengar perkara yang baik, kita melaksanakannya, kita melakukannya, itu adalah kurniaan yang terbaik bagi kita di sisi Allah SWT. Faham tak? Nah, sama saja seperti Walid menyatakan perkara-perkara yang baik bagi kamu orang, berdasarkan hadis Nabi, berdasarkan kepada ayat Allah, berdasarkan kepada nasihat para ulama. Ketika kamu orang dengar, kamu orang menerimanya dan mengamalkannya, melaksanakannya, nah itu adalah anugerah, itu adalah kurniaan terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebaliknya jika kamu orang buat tidak tahu saja lantas, nah kamu orang sendiri yang tidak mengambil kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, jelas ya? Faham betul? Kemudian kata musannif, siapa? Apabila Sayyidina Umar ibn Khattab. Kata musannif, wallahu a'lam. Terpaksa sambung lagi walaupun sikit. Lewat sudah. Okey. Ada pertanyaan kah? Tiada. Nah, esok pagi kelas ya. Macam biasa. Sudah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم.